Tsawra ai nu wa hpunau ni, na a shawng man hta nang hpa baw hpe tawn da ai? Na a shawng man hta nang tawn da ai, nang yu daw ai, nang mu daw ai lam gaw, nang kaw byin wa na ra ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tun dawng e grin nga u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu ga baw hku na gaw, nye a man hta ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Dai yang tsawra ai nu wa hpunau ni, myit yu ga, nye a man hta ngai hpa baw hpe tawn da ai? Nye a man hta ngai madung tawn ai, nye a shawng man hta ngai madung tawn da ai lam, ngai madung ahkyak la taw ai lam, ngai yu daw ai lam gaw hpa baw rai ta? Na a shawng man hta nang galoi mung mu daw, yu daw nga ai, na a shawng man hta nang galoi mung tawn da ai lam dai gaw, na a asak hkrun lam hta byin wa na ra ai. Ga shadawn na, Korea zatlan yu ai wa gaw, dai Korea zatlan hpe galoi mung yu yang, shi sharawng ai minta mintami hpe shi galoi mung yu taw yang, dai hpe sha shi ahkyak la taw yang, shi mung dai wa zawn zawn rai mayu wa ai hte, dai wa zawn zawn rai wa hkra, galaw wa na ra ai. Dai gaw, dai gaw anhte a shawng man hta nang hpa baw hpe yu nga ai, nang hpa baw hpe tawn da ai, ngu ai gaw ahkyak rai nga. Dai gaw, dai ni mungga hta gaw, Shakawn Kungdawn hta kaning nga tsun ai ta nga yang, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 16 kaji 8, 9 hpe shawng nnan hti na nngai. Nye a man e ngai Yehowa hpe tut tut tawn da na nngai. Nye a hkra maga e shi anga nga ai majaw, ngai n shamu na nngai. Dai majaw, nye a myit masin kabu nga ai hte, nye a arawng awng nga li ai, nye a hkum shan mung asan apra sha nga lu li ai. Karai Kasang a mungga hta ning nga tsun ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, nye a man e ngai Yehowa hpe tut tut tawn da na nngai. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, na a shawng man hta nang kadai hpe tawn da ai? Nang kadai hpe ahkyak da taw nga ai? Nang kadai hpe madung tawn da? Nang hpa baw lam hpe nang madung, na a shawng man hta nang tawn da ai ta? Dai ni n-gun jaw amyu gaw, Yehowa hpe sha na a shawng man hta galoi mung tut tut tawn da ga. Hpa majaw, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang n lawm yang, lam yawng mahkra gaw kaman ni la sha re. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, nye a man e da, Yehowa hpe ngai tut tut tawn na, dai Karai Kasang hpe anhte a man hta galoi mung tawn da ai rai yang, dai Karai Kasang hpe madung da ai rai yang, shawng man hta tawn ai ngu ga, asan ja tsun ga nga yang, madung da ai lam re, ahkyak la ai lam re. Karai Kasang hpe ahkyak da ai, mungga hpe ahkyak da ai, dai Karai Kasang hpe anhte madung tawn da ai rai yang, hpa baw akyu ni hkam la lu na ta ngu shaloi gaw, nye a hkra maga e shi anga nga ai majaw, ngai n shamu na nngai. N shamu ai da ngu mayu ai gaw, n shamu ai ngu shaloi, shi na asak hkrun lam Karai Kasang hte rau re ai majaw, galoi mung hpa lam hpe mung hkrit n ra ai. Shi hpe hpa e mung ahtu kataw n mai ai. Hpa majaw, shi na asak hkrun lam gaw Yehowa hpe galoi mung ahkyak da nna, Karai Kasang hpe madung da nna, shi a asak hkrun lam, shi a makam hpe gaw gap da ai re majaw, shi gaw n shamu lu ai. Mungkan na laru hka leng ni gade ma adawt ai rai timung, Yehowa Karai Kasang hpe galoi mung ahkyak da nna, Yehowa Karai Kasang hpe man hta e tut tut tawn da ai ni na asak hkrun lam gaw galoi mung n shamu lu ai. Gade ram mi wa adawt u ga, n kadang ai, ndai hpe tsun mayu ai. Akyu gaw Karai Kasang hpe ahkyak da ai, Karai Kasang hpe madung da ai na akyu gaw, mungkan ga hta anhte asak hkrung ai ahkying aten hta, kaning re mungkan na maru hka leng ni adawt wa, ahtu wa rai timung, n shamu lu ai, hpa n tsang ra, hpa majaw Karai Kasang hte rau re, Karai Kasang makawp maga ya ai, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai majaw, anhte hpe kadai mung n dang lu ai, anhte hpe hpa hte mung anhte hpe adawt ashun galau kau n mai, kanawng galau kau n mai. Dai ni anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang hpe madung da ai rai yang, ngang grin ai chyeju hpe hkam la lu na, matut na hpa baw bai hkam la lu na ta ngu shaloi gaw, dai majaw da nye a myit masin kabu nga ai hte, Karai Kasang hpe madung da nna, Karai Kasang a mungga hpe ningshawng tawn da let asak hkrung ai ni na, asak hkrun lam shawng lam gaw da, myit masin kabu nga ai. Kaning re ai, yak hkak jam jau ai lapran gaw rai timung, kaning re ai myit ru myit yawn hkyen ai lapran gaw nga ra ai rai timung, Karai Kasang hpe ahkyak tawn da ai, Karai Kasang hpe ningshawng da ai, Yehowa hpe galoi mung anhte a shawng man hta tut tut tawn da ai rai yang, dai wa na asak hkrun lam gaw myit masin kabu nga ai. Matut na hpa bai lu la a ta nga she, nye a arawng awng nga li ai. Karai Kasang gade ram mai kaja ai anhte na ntsa hta, Karai Kasang hpe ningshawng tawn da let mungga hta tsap ai ni na asak hkrun lam galoi mung n hkrat sum ai. Ndai gaw Karai Kasang hpe ningshawng tawn da ai, Karai Kasang hpe galoi mung madung da ai, Karai Kasang hpe ahkyak la ai, Karai Kasang myit ra ai lam hta asak hkrung ai ni na, asak prat hkrun lam hta hkam la lu na akyu lam ni re ngu hpe e, n-gun jaw myit. Matut na hpa bai lu na ta nga yang, nye a hkum shan mung asan apra sha rai nga lu li ai. Hpa majaw, anhte a shawng kaw tawn da ai, anhte ahkyak la, anhte madung da ai, anhte yu nga ai Yehowa Karai Kasang gaw san seng chyoi pra ai Karai Kasang rai nga ai hte maren, nang dai Karai Kasang hte rau mungga hte rau galoi mung rau hkawm sa taw ai rai yang, na a hkum shan mung asan apra sha rai nga lu na ra ai. Anhte na atsam a majaw n re ai, Karai Kasang a chyeju san san hte sha anhte na asak hkrun lam mung san pra wa. Dai majaw jawng lung ai aten hta sara ma ni tsun ai, laika anya ai ni hte shum kanawn, laika byin ai ni hte, laika lu ai ni hte kanawn u. Dai laika lu ai ni, laika byin ai, bawnu ram ai ni hte kanawn yang, nang mung byin wa na, nang mung lu wa na, nga na, sara ni, sara num ni tsun ai ga, na ga ai. Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, anhte gaw e, anhte a shawng man hta, anhte a madung da ai lam, anhte a ahkyak la ai lam ni, nang hpa baw hpe madung la taw, nang hpa baw hpe ahkyak la taw ai, ndai hta hkan nna nang gaw byin wa na ra ai. Dai Karai Kasang gaw san seng chyoi pra ai Karai Kasang, anhte a shawng man hta galoi mung ndai Karai Kasang hpe anhte madung da nna, Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrung ai rai yang, dai Karai Kasang a san seng chyoi pra ai lam ni gaw, nang hta mung hkam la lu wa na ra ai. Dai shaloi hta, nang nan mung asan apra rai na, Karai Kasang a man hta asak hkrung lu na re ai. Ndai gaw Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu ai chyeju ni re. Karai Kasang hpe ningshawng tawn ai Yehowa hpe shawng man hta galoi mung tawn da nna, Karai Kasang a myit ra ai hta anhte hkan nang ai rai yang, anhte na asak hkrun lam ni galoi mung, dai Madu a myit ra ai lam hta galu kaba wa na ra ai. Matut na daw kaji 11 hta kaning nga tsun ai ta nga shaloi gaw, ngai hpe asak hkrung ai lam madun ya ndai. Anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang hpe ningshawng da na asak hkrung ai shaloi, anhte na asak hkrun lam gaw, dai Madu a myit ra ai asak hkrung ai lam hpe mung anhte mu la lu na re ai. Karai Kasang gaw ndai asak hkrung ai lam hpe mung shi madun ya ai. Hkrung ai lam hte si ai lam gaw nang gara kaw hkawm mayu ai. Hkrung ai lam gaw hkawm mayu ai rai yang, Karai Kasang hpe ningshawng tawn da ra ai. Anhte a shawng hta Karai Kasang hpe tawn da ra ai. Anhte a shawng hta Karai Kasang hpe anhte galoi mung nga shangun ga. Dai majaw shakawn kungdawn sara wa gaw, shi a shawng man hta da Yehowa hpe galoi mung tut tut tawn da na nngai. Hpa majaw, Karai Kasang gaw yawng mahkra hpe dang di lu ai. Karai Kasang a hpang hta anhte nga taw ai rai yang, anhte hpa hpe naw hkrit tsang ra na, ndai ahkyak ai. Matut na hpa bai tsun ai ta ngu shaloi, na a man e kabu gara htum nga ai. Na a hkra lata hta pyaw ai lam tut tut anga nga ai law. Karai Kasang a lata hta pyaw ai lam tut tut nga ai. Dai majaw nang Karai Kasang hpe ningshawng da na, Karai Kasang hpe madung da let, Karai Kasang hpe nambat langai tawn da let, nang asak hkrung ai rai yang, nang na asak hkrun lam hta hpang jahtum, pyaw ai lam hpe mung nang tut tut hkam la lu na ra ai. Dai Madu hta pyaw ai lam, dai Madu hta kabu gara ai lam hpe mung nang tut tut hkam la lu na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw n-gun jaw mayu gaw hpa ta, na a shawng man hta, na a shawng hta, na a man hta, nambat langai shara hta nang kadai hpe shara jaw ai, kadai hpe tawn da ai, nang kadai hpe yu nga ai. Shakawn Kungdawn sara wa chyawm me gaw, Yehowa hpe shawng man hta galoi mung tut tut tawn da ai. Dai Yehowa Karai Kasang hpe shawng man hta tut tut tawn da ai a marang hta, anhte gaw akyu hpa n yawm ai. Yawng hkra de gaw akyu jat wa na lam, kaba wa na lam hkrai re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a shawng man hta, anhte a nambat langai ngu ai shara hta, Karai Kasang hta lai na hpa hpe mung nang shara hkum jaw, nambat langai Yehowa Karai Kasang hpe sha nang galoi mung tut tut shara jaw u, tawn da u. Karai Kasang hpe sha nang atsi yu u, Karai Kasang hpe sha nang mada nga u, Karai Kasang myit ra ai lam hta sha nang tsap nga u, Karai Kasang a mungga hta sha nang hkan nga u, nang na asak hkrun lam gaw, lunghkrung ntsa hta nta gap ai hpaji rawng ai wa hte bung na re, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra mung, na a shawng man hta, nye a shawng man hta, kadai hpe shara jaw na, kadai hpe tawn da na, anhte langai hpra a asak hkrun lam, na a shawng hta, na a man hta, na a nambat langai shara hta, Yehowa Karai Kasang hpe sha anhte tut tut tawn da nga ga, Yehowa Karai Kasang hpe sha anhte tut tut shara jaw ga, Yehowa Karai Kasang hpe sha nambat langai shara hta anhte tut tut shara jaw ga. Dai Karai Kasang hpe shara jaw na, Karai Kasang hpe nambat langai tawn da ai ni na asak hkrun lam gaw galoi mung, pyaw ai lam hta tut tut ning ngai nga lu na ra ai. Dai Karai Kasang kaw na chyeju nlam hte yawng mahkra gaw, nang hte nye a matu nan rai nga sai, ngu na e, dai hpawt de ngai hku na, nye a man hta, ngoi ga baw hta, mungga hpe n ram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la sai ni yawng hkra de a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na shaman let, chyeju jaw ya nga u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen noi si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de, sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, nang hkam la lu sai ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hpra chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna, hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, phone nambat, kaman 9, 445-1558-54 hte rau, kaman 9, 783-8889 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.